Peninsula. We have to go out earlier from the bus and we have to walk nearly 3.5 kilometers. Till I'm back from this conquest, you have to build for me a mosque with golden minarets. The Sultan went away from the Sultan to another country. He comes back after 7 years. He sees the mosque instead of golden minarets.
är våran Bosporus resa. Mina damer och herrar, Istanbul är två kontinent, Europa och Asien. På vänster sidan så ser vi europeiska delen av Istanbul. Jag försöker, men det verkar inte lina.